Kopivosian do dongsuab do tadau koduvo, ko-6 do vuhan koiso. Om hahaid zou nau minanaak do video. Nga suab nopo di baino nga komozon do breakfast kamai di taakanon nongosuab pinosodia do savo om i tanganak ngaavi. Om ounsikou tomod do ginavo ku nokokito tu kivaa do naig, kivaa do ginuling toi ginuui do tontohu manuk. Kivaa nogi do kinotuan mogikavo-kavo di minangan omungai do kipan. Om iti nopo nga tonsi do manuk ginuling iho nga opodos, dadi au zou di kaanu makan nga iho nopo nga taakanon do savo. Om iti no i sada di kananangan ku abantug doid mai ku diti. Sada do kolopia kamai di. Nga iti nopo nga kolopia do sakag do kumoduvo. Okon ko i kolopia di sada kolopia di toun tu ngopadan tu ngonini nga ananam do akanon. Nga kolopia di tagazo. Inan gulingo iho. Om iti nopo vagu nga tobpinai ku ngaavi nga sup do manuk kampung. Minangan di posupai ho om nonuan do gumuo kavo do pomomoloso, pomomovongi. Onsom-onsom iti. Komozon do tom yam nogi tu. Anangan zou giso do sup do tonsom-onsom. Anangan zou diho. Nah, ino tobpinai ku ngaavi. Iti no, kanon tokou suab di baino. Tonsi onu vagu uangon. Tonsi do manuk do kampung kio. Tai pogi no. Ta, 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 ta. Koto dan ya Ama di surga, balakat nu itu wahai dengan kapanakit do sanat tinan za. No, tomoimo do monongkotohuod zou doid diau. Id ngaan di Tuhan Jesus Kristus. Amin. Tobpinai ku ngaavi. Kinamai po. Dada, dada. Boleh tahan kamai di doid Malazu. Apa toh? Ananam. Ya, bah. Main no tokou. Kanon no tokou. Dumuom makan. Makan tokou.